Иу хатт ма нӕ богалы тыххӕй. Гасситы Мурат Юниор Дортикосы нокауты куы арвыста, уӕд адӕм уынгтӕм раивылдысты ӕмӕ цӕг бӕрӕгбон сарӕзтой. Уӕлахиздзауы номыл зарджытӕ, кафджытӕ ӕмӕ диссаджы арфӕтӕ кодтой. Абон дӕр ма чемпионыл ныхас не нцайы. Уый нӕ фӕлӕ ма хистӕрӕй-кӕстӕрӕй боксы секцитӕм дӕр ныггуылф кодтой. Цӕмӕ бӕллынц, радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг Гогаты Марат. 10, 11, 12. Гасситы Мураты тыххӕй фылдӕр боксы секциты ныхас кӕнынц, ӕмӕ цӕуыннӕ, йӕ уӕлахизы фӕстӕ иууылдӕр ахӕм ӕнтыстдзинӕдтӕм тырнынц. Афтӕ куы зӕгъӕм, бокс парахатдӕр кӕны, уӕд гӕды ныхас нӕ уыдзӕн. Ӕрмӕст иу залмӕ дӕр куы бакӕсӕм, уӕд ӕцӕгӕйдӕр афтӕ у. Ацы къорды ныртӕккӕ архайынц гыццыл сывӕллӕттӕ. Бокс тынг бауарзтой ӕмӕ дзы фыццаг къахдзӕфтӕ кӕнынц. Козаты Сӕрмӕт Муратыл афтӕ ӕнувыд у, ӕмӕ йын кӕддӕриддӕр кӕсы йӕ ерыстӕм. Кӕимӕ куыд хӕцыд, уыдоны се ппӕты дӕр зоны, алы хатт дӕр сӕм фӕкӕсы. Фӕнды йӕ, цӕмӕй искуы нӕ боксеры хуызӕн куыд суа, уый. Ӕз хаста Мураты Гассиевы хылтӕм, алкӕцы хылмӕ дӕр мӕ фӕцыди, мӕ зӕрдӕмӕ куыд хыл кодта Владарчикимӕ, Лебедимӕ, Дортикосимӕ. Мӕнмӕ дӕр фӕнды суын ахӕм. Къорды 30 чысыл боксеры. Залы уымӕй фылдӕр сывӕллӕттӕ бакӕнӕн нӕй. Тренертӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сӕм бацӕуын кӕй фӕнды, уыдон афтӕ бирӕ сты, ӕмӕ афон у дыккаг къорд байгом кӕнын. Ацы бонты та ноджы фылдӕр адӕм ӕрбацӕуынц, ӕмӕ залы къух бакӕнӕн дӕр нал вӕййы. Сувӕллӕнттӕ нур тренировкӕ цайдагъ сӕхецӕн бал, цӕмӕй просто ниффедар унцӕ, ну, цӕмӕй идарддӕр, ну, куд рафедар унцӕ, уотӕ идарддӕр сӕ бон уже цӕмӕй профессионально уа заниматься, цӕмӕй уже сӕ бон уа уже профессиональный скъолатӕбӕл ниппурх ун, цӕмӕй уже се нгӕртти ӕфсӕрми ма кӕнонцӕ, уже ка зони косун, уӕхӕнтӕ цӕмӕй син ма кӕнонцӕ. Уотӕ бал ардӕмӕ ӕрбацӕунцӕ ма син базӕбӕл син ивӕрун фундамент для того, чтобы идарддӕр сӕ бон косун уа, цӕмӕй хӕрдмӕ ирӕзгӕ куд цӕуонцӕ. Ацы секцимӕ чи цӕуы, уыдон спортивон бӕрзӕндтӕм нӕ тырнынц, архайынц спортӕй сӕхицӕн, дзӕбӕх зӕрдӕйы ӕмӕ ӕнӕниздзинады пайдайӕн. Гасситы Мураты уӕлахиз фӕстӕ иууылдӕр боксмӕ ныггуылф кодтой. Ацы залмӕ дӕр боксӕй хӕцынмӕ бирӕ лӕппутӕ ӕмӕ чызджытӕ цӕуынц. Се хсӕн спорты ацы хуызы алыхуызон турниры уӕлахиздзаутӕ. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ боксӕй фылдӕр ницы уарзынц. Толасты Алан боксӕй иу аз хӕцы. Уый размӕ та архайдта спорты иннӕ хуызӕй. Хъӕбысхӕст боксыл кӕй баивта, ууыл фӕсмон нӕ кӕны. Еци бойи фӕсте ба, ну, до этого дӕр мӕ зӕрдӕмӕ цудӕй бокс. Удта мӕ хестӕр ӕнсувӕр дӕр с детства цудӕй боксмӕ. Ӕма ӕрбакодта мӕн аци залмӕ. Ма мӕ зӕрдӕмӕ фӕццудӕй ами ма Хуцауи фӕрци тренировкӕ кӕнун бокси. Тренерты ныхӕстӕм гӕсгӕ адӕм боксы секцитӕм кӕй ныггуылф кодтой, уый хорз у. Спорты ацы хуызы адӕймаджы кӕны хъӕддых, фидар ӕмӕ ныфсджын. Уӕдӕ хъаруджын кӕй кӕны, уый дызӕрдыггаг нӕу. Ӕнӕниздзинадӕн ӕмӕ дзӕбӕх зӕрдӕйы йӕ ахадындзинад ӕгӕрон у. Уыдыстӕм Сочийы нӕ тренертимӕ, нӕ учениктимӕ. Мӕ йӕм сыгъдӕгзӕрдӕйӕ фӕбалет кодтам, фӕкастыстӕм. Мурат цӕрӕнбон бирӕ уӕд йӕ уӕлахизнады фӕстӕ нӕ зал тымбыл кӕны взрослый лӕппутӕй сӕ зӕрди бокс базонын. Куыд уынӕм, Ирыстоны бокс парахат кӕны. Чи зоны, афтӕ рауайдзӕн ӕмӕ уӕгъдибар хъӕбысхӕст йӕ фӕстӕ фӕуадздзӕн. Ӕмӕ сӕрыстыр кӕмӕй стӕм, уыцы богӕлтты кадыл ӕфтаудзысты ӕрыгон боксертӕ. Гогаты Марат, Гаглойты Сергей, Ирыстоны хабӕрттӕ.